Kali ini kita akan memperbaiki mesin cuci sap 2 tabung dengan kerusakan pengeringnya tidak mau berputar. Kalau kita putar spinnya atau tombol timernya hanya bunyi saja. Inilah dinamo pengering atau spinnya. Kita akan periksa tahanan motornya atau gulungan dinamonya menggunakan multitester. Bergerak. Nah, ini yang putus ini, yang bagian purple-nya, bagian ungunya. Ada putus gulungannya sebelah. Jadi kita harus mengganti dinamonya ya, dinamo spin atau pengeringnya.
sudah selesai dipasang, motor dipasang dan juga kabel-kabelnya disambung semua. Kabel sudah disambung. Kita akan coba tes, hidupkan spin motornya. Ya, sudah berputar.